Hello, families member, eneka time moi pa karne poila Jisu Krista ke dhanyabad di ase aro Jisu Krista laga salam sob ke janai di ase. Thumbnail te sai kena eneka aha karne, eneka sa karne bishi khushi paise de apna khan sob ke de. Aro moi aji special, aji yate moi eneka loi kena ahi ase testimony aro gana khan. Yate ki ase koile toh moikhan Yandambo Akhong Ministry khan, moikhan NSCN R ceasefire camp te fellowship ekta ase, yate moikhan eki logote fellowship kuribo de kowa time te, eneka kowa time te moikhan toh welcome bishi president ba lead kurina, Kelon sir aro Ringin Fine aro sipai khan ta kiman jon pra aro fellowship pastor pra loi kena bishi khushi pai na moikhan toh welcome kurishe. Isor morom pra moikhan eki logote bhal pai khotom kurishe. Aro moi aji moi yate kineka etu ekta loi kena ahise, President Wangchin Naga, NSCN R, tai laga testimony aro tai laga gana khan bishi bhal pra kura pra moi bishi khushi pai kena etu loi kena ahise. Etu welcome address aro moi khan ke tai laga testimony olop koi kena aro bishi bhag toh gana te ase, etu khan sob sai jabo de koi kena narukhi na viewers khan sai thakibi. Aro moi topic khan aro gana khan aro testimony khan loi kena ahi thakibo, etu khan sai thakibi de koi kena viewers khan ke etu poila janai di ase. Kiman jon pra sai thakise bishi khushi paise, narukhi na support kuri thakibi de koi kena aro etu kotha toh janai di ase. Aro moi khan la Yandambo Akhong Ministry khan ke apna khan hodai moi khan karne pray support hodai kuri rakhibi de koi kena moi khan Isor la kam age te loi jabo nimite hodai pray kuri rakhibi de koi kena etu bi hunai di ase. Thank you. Moi church niche te ase, yate pastor Chingu para etu church manage kuri ase. Aro NSCN kom ase, yate neighbors khan bishi bhag toh neighbors khan ahi ase. Niche te church ekta ase, tate pastor Salem aro deacon khan toh bhal manu eneka public leader khan nai. Etu para NSCN colonel, brigadier khan, etu khan banai ase, deacon board. Moi yate bishi thakise, yate amar church members khan ke moi bishi missing kuri dise. Bishi din lamba yate aha nai. Etu para aji tu yate buhibo. Jua kali olop kam thakia para eneka aha time te yate apni khan born again manu khan dikhi kena moi tu ekhi para khushi paise. Etu moi karne blessing ase. Yate aha apni khan bi blessing hobo aro bishi tu blessing tu moi paise. Apni khan ke handshake kuribo para nai, church khatam hoi kena handshake kuribo. Moi keyboard play kuri ase. Yate born again, etu born again hobole bishi tan ase. Born again hobole bishi tan ase. Moi hodai din koi thake pulpit te. Etu ten tithe, panphong. Etu panphong tu born again khan laga ase. Kon bi etu panphong dibo napare. Born again jodi hua nai, jonam duibar hua nai koile etu panphong dibo napare. Panphong tu born again laga, etu Isor laga share ase. Aji apni khan yate ahise, moi bi apni khan ke milai kena ahi berabole mon ase, kintu moi tu time nai aro etu prayer ministry thakise, PWM, tai khan ke moi berai thake, kintu hodai din moi tai khan ke eneka communion jabo napare. Kunba jaga te moi chinaki laga bosti osor osor te revival thakile moi tate jai, logai kena jai, eneka. To Isor dikha khan, Isor bisari kena kiman manu jaise, etu bhitor te yate aha born again khan to Isor pa khan ase. Aro bishi manu para napabo. Bisara to bishi jun bisaribo, pa to bishi kom manu para pabo. 2009 te moi issue, 2019 te issue paise, ekdom rally te paise. Aro yate kunba thakibo, issue para dia laga bhat moi tin bar, bhat dui bar khaise. Issue para dia. Ekta tu mana khaise. Iki para itu Exodus te thakibo, Deuteronomy te thakibo, itu mana khaise. Ekta tu itu ama khan laga dunia laga bhat ase. Kintu tate fruits khan bishi ase, tate soup ase, moi itu khaise. Ekdom itu physical te kha nishina lagi ase moi ke. Utha time te bi moi tu itu muk te moi kha laga mana tu thakise. Itu 2019 February 18 laga, 2019 February 18. Aro 2021 April 28 te moi issue para dia bhat khaise. Ekdom moi itu khushi pa, aro issue ke physical log pa nai, kintu moi itu physical realm nohoi kena itu spiritual realm kobo, ama khan tu prophet nohoi. Kintu moi dream aro physical majo te moi issue ke log paise. Issue ke moi hug kurise, kintu issue tu bishi lamba hua para tai laga knee level te moi laga height thakise. Apni khan chehra dikhi na moi bishi khushi paise. Aro moi Psalm 135 te issue ke thanks dibi. Aro itu tu muk prai nohoi, kam prai nohoi kena, gana para bi thanks dibi. Itu ekta jaga thake. Itu para moi ekta gana, ekdom purana gana khabo. Itu ama khan hymn book te thake. There is a green land and far away without a city wall, where the Lord was crucified, who died to save us all. Oh, there is God, and we must love Him and trust in His redeeming love, and praise His work today. We may not know, we cannot think what pain He had to bear, but we believe it was for us He hung and suffered there. Oh, dear, dear, His love, and we must love Him and trust in His redeeming love, and praise His work today. We tired and we may be broken, He died to make us free, that we might go at last by saved by His precious blood. Oh, dearly, dear His love, and we must love Him dear, and trust in His redeeming love, and praise His work today. There was no heart to do enough to pay the price of sin. The only truth alone. is come, and we must love Him too, and trust in His redeeming love, and try His word to do, and try His word to do. Praise Lord.